Muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces la afirmación positiva. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Repítela después de mí, con amor, entusiasmo, energía positiva. Cree, confía, cree en el amor. Vamos allá. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida.
Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida.
Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Gracias por todo el romanticismo que hay en mi vida. Que todos tus días estén llenos de mucho amor y alegría. Recuerda suscribirte al canal, darle like al video y dejar tu bello y hermoso comentario. Bendecido día o noche para ti. Ha sido un placer. Nos encontramos pronto. Gracias.